Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó añár Rohingya bái boin? Acá gorí onora beggún gom asó. Alhamdulillah, muiyó gom así. Aijja Nur Kamal 360 channel or torfóttu onorar bái Ainur Kamal. Aijja 26 tarík February 2021, cúkurbar din onorar muúntu ekkán news loi házir óiyi. Goto hoddin age añí already duwá video make goijjí de asé, Indiyar doriyar mazé Andaman Sea hoódde hénnar mazé añárar ekkán Rohingya boat, hodún Rohingya maa boin baf báin, 100 hañsahañsi manúic loiyóre ekkán boat bácer de héndilla ekkán hóbor onorare añí zanailam de asé. News website or mazé leikkíl de emozin añí onorare fúnailam de asé. Toi bout kiyé, bout tarár family member ókkole, tarár egana gucthí ókkole añár hañsé contact gorí zainto saiyé, Nur Kamal bái, ítarar update hoddúr asé, meherbani gorí ekka zanao na. Ítarar honó hóbor faiyó né, ítara hon hálotot asé, ítarar uore hondilla ódde nan, ítara keén asé. Bout báiyainde añáre personally call gorí, WhatsApp or zoriya fusár goijjé de asé, Nur Kamal bái, tarár hálot ekkán tuwai só na. So, añí tarare juab di, añí incállah mumkin honó update faiyé hoddúr tuáñrare zanaiyum hoiyóre. Te azi ekkán Dhaka Tribune or mazé leikké diya, iya, onorare añí video record gorí diyar adá gonta age leikké de ekkán hóbor. Indiyar doriyar mazé, Bay of Bengal, Andaman Sea mazé ziyán ekkán boat báccil, e boat híyanor babote, manúic hínor babote ekkán news leká giyé, yiánor ekka gorí onorare foriyóre añí describe goríbolla saiyum, manúic hínor hálot ehón hoddúr óiye, keén óiye, ítarar hálot hondilla solodde na, ítarar hondilla faiyé, hozon faiyé, hozon mora, hozon ziyata hoódde jinis ennán onorare añí clear goríbolla saiyum. Onora video re cúruttu ahír foijjonto fúniba, fúniyóre video re share goríba, táki añárar Rohingya koume, Rohingya zatiye e hóbor gán zani fare fán. Kiyólla Rohingyar hóbor, Rohingyar musibotor hóbor, Rohingyar hañsé zana foribó. Okay, ehón aiyí, e news yiánor mazé ki leikké de añára sai. E news gánor mazé leikké de, India finds boat adrift with Rohingyas, eight dead. Rohingya, Indiaye tuwai faiyé, bácedde Rohingya ókkol ancto zon mora só. Anctowá mora loiyóre Rohingya ókkolóre tuwai faa giyé, bácedde héndilla ekkán boat. Yar baade lamattara leikké de, India's Coast Guard found 81 survivors and eight dead on a boat crammed with Rohingya refugees adrift in the Andaman Sea, an Indian Foreign Ministry official said on Friday. Indiyar Coast Guard ókkole tuwai faiyé de 81 zon ziyata manúic anctowá mora ekkán boat loiyóre, bácedde héndilla Andaman Sea ziyánore hoó, Andaman doriya, in Indian Foreign Ministry official ottu hoó giyé de cúkkurbar din, mani aijja ar yiánor babote hoó giyé de. Te aró hoódde, adding that the survivors would not be allowed to enter Indian territory. Ziyata faiyé de hítarare Indiyar elakar mazé gólibolla ejazot diya noóibo. Mani hítarare Indiyar mazé gólibolla ejazot nodibó, honó hañsa muñsar mazé rakíbo, yiántu ziyán gorá foré yián goríbo diriya. Okay? Lamattara leikké de, another refugee was missing, ekzon házi giyói. Ekzonor mojjidiyot waináfa gonattún ekzon házi giyói, héndilla hoór. Aró hoódde, after 4 days at sea, the boat's engine failed. 4 din baade hítarattún injil hóraf ói gilgói. Mani boat ziyáne ítara zikká zaibolla neille, fotór mazé ítara 4 din soli baade tarár boat tán hóraf ói gilgói. And the Rohingya had run out of food and water, and many were ill and suffering from extreme dehydration by the time they were rescued. Te ítara 4 din soli baade injil zehón hóraf ói giyói, hítarattún hána furai gilgói, faní furai gilgói, beci manúic ocúk óla gilgói, beci maincé duk faiyé. Yá baade hítarare rescue gorá giyé, hítarare basai luwa giyé buliyóre Indiyar torfóttu hoiyé. Lamattú aró leikké de hoódde, two Indian Coast Guard ships were sent to help the refugees, 23 of whom were children, and the Indian government is in discussion with Bangladesh to ensure their safe return, he said. Diyan Coast Guard or ship ítarare foóñsail, ítarar modotolla buliyóre boator mazé, báce doriyar mazé. Ére 23 zon lotiyóre, 23 zon gura fuain accíl en hoór boator mazé. Under age area zinor gura fuain dóre, 23 zon lotiyóre gura fuain, 23 zon gura fuain accíl en hoór. Ar Bangladec, Indiaye Bangladec loiyóre discussion gorér, hotábattára hoór, hítarare wafes foóñsaibolla Bangladecor mazé. Buijjó niya? Ortát Indiyar mazé no rakíbo ítarare, Bangladecór loi hotábattára soler, tarare wafes Bangladecór mazé dibolla ari. Toi total 81 zon manúic ziyañta faiyé, ancto zon mora faiyé, ekzon háñzi giyé goi, eddúr accíl de total hóbor. Toi ítarare wafes foóñsaibolla bóli aró Bangladecór mazé Indiyaye hotábattára hoór, Indiyar elakar mazé ítarare goilto no dibo de nán hóboror mazé lekér. Toi yián accíl de añárar Ruáingga ocántir hóbor, kiyólla kúcir hóbor óibo, kiyólla zaráttun 81 zon manúic basi asé hoiyé de, hítarar femili ókkolottu kúci laibo, hítarar manúiccún, tarar afon zon basi asé de nanolla. Kintu ancto zon mori giyé hoódde hítarar femilir, Allah hoit fare tarar halot hondilla, tarar bútore ki guzorer. Toi Allaye of course, tara zara moijje, tarare Allaye jonnot nosib gorouk. Toi añára dua goijjum, zara basi asé, tara yó susto moto, tara nizor femilir hañsé, nizor maa bafor hañsé, nizor egana gucthir hañsé wafes tara firiyóre zai foóñsi fare fán. Tara hom az hom tarare deha deha aró ata hañsor añár Ruáingga maa boin baf báiyain húciyar óibo, táke góttu neelibólla. Neelto sailé yó endilla befotór mazé endilla duk faibo de hán nani tarár mukóttu fúniyóre bout kiyé no neelibó. No neelibó hoódde yián añáttu biccác no lager. Yar age ze kiyamotor nomuna gín soli giyé Ruáinggar uore. Doriyar mazé baiccé, 5-6 mac bade Indiya, Indonesia moiccé, hodún wafes moiccé, hodún Malaysia ziyól haçer, hodún doriyat moijjé. Yá bade yó de dhoilla. Ekkán hotá asé de, maincé hoó de fúinni. Beha yián bóle uzu goillé yó de beha táke. Endilla mikká moiye. Etto gorí añárar maincóre foñte gañçe Bormar ziyól der, Malaysia ziyól der, Indonesia ziyól der, Bangladecór ziyól der, Indiyar mazé ziyól der. Toóu mor bazi ókkol, mor maa boinain ókkol, baf báiyain ókkol, kiyólla COVID-19 or corona time mazé tuáñra góttu neelor, gura gura buçor mazé uçór. But aiccé de yían nan uggúa injil loi aiccíl de óibo de none. Etó doriya. E sogor raijjo kessú dahá no za, faní be faní. Héndilla doriyar mazé uggúa injil loi ítara aiccíl de óibo de none yá. Noóile kiyólla injil hóraf ói giyé de taráttu báca foijjé. Zendilla hóboror mazé lekér, endilla fúnomot diriya. Taráttu injil hóraf óiye de tolla, taráttu báci, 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 báci Indiyar ikká ozagói foijjé de. Toh tarforó Allar cúkuriya, alhamdulillah, tara 81 zon lóti manúic basi asé, ancto zon mori giyói. Toi taralla dua gorí añára, tara wafes tarar femilir hañsé foóñsi fare fán. Ar beci dua goijjum de Allah, Allaye añárar koumore ekkána buzdil ola banaibólla, buzé de demak dibolla. Añára aijjó dóni hom buzí, añára aijjó hom buz loi soli. Añárar demak, añárar buz bafa beci baiththá. Hotá beci lamba no hoiyum, hotá hoile onorattú guccá lagibo, lamba hoile. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.